ini tadi setelah dijelaskan urgensinya untuk menulis kitab ini karena keadaannya tadi itu yang sudah mulai rusak gitu. Maka Imam Ghazali sibuk untuk menulis kitab dalam rangka menghidupkan ilmu agama dan membuka jalannya para imam yang dulu. Yang kitabnya itu dibagi menjadi empat bab besar bahasa kita ya, yaitu tentang seperempat pertama tentang ibadah, seperempat kedua tentang adat, seperempat ketiga tentang perkara yang merusak, seperempat yang keempat itu perkara yang menyelamatkan. Nah, gampangannya kayak siji ini tentang ibadah, siji mana tentang adat. Adat itu termasuk dodolan barang itu, jualan, nyanyi, nah gitu. Nah, satu lagi tentang hal-hal yang merusak, sombong, hasud, iri, dengki, dan seterusnya itu. Ya, seperempat lagi yang menyelamatkan, sabar, syukur, tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Ihya Ulumuddin yang dikarang Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau lahir pada tahun 1058 Masehi dan meninggal di tahun 1111. Yang mudah diingat itu 1111 meninggalnya. Lahirnya tahun 1058. Berarti umurnya 53 ya. 53 tahun. Di umur 34-an kalau tidak salah, beliau sudah menjadi guru besar yang mengajar di perguruan tinggi. Masa meninggalnya, ada yang mengisahkan bahwasanya sehabis sholat subuh di hari Senin, sehabis sholat subuh beliau minta kain kafannya disediakan kepada saudaranya, yaitu Ahmad Al-Ghazali. Nah, habis itu terus meninggal. Jadi seakan-akan sudah menyediakan kafan sendiri dan kroso nek arep meninggal. Dan meninggalnya sama dengan Rasulullah hari Senin. Pertanyaannya, Pak, yang paling baik itu meninggalkan hari Jumat. Nah, nanti kalau dibantah lah, Rasulullah aja meninggalnya hari Senin kok, yang paling baik hari Jumat. Ya hari Jumat baik, Rasulullah pernah bersabda seperti itu. Tapi hari Senin juga baik. Syekh Abu Hasan Asyadzili, pendiri Thariqah Syadziliyah, itu meninggalnya juga hari Senin. Mursyid Thariqah Pondok Peta Tulungagung, Mbah Kiai Haji Abdul Jalil bin Mustaqim, meninggalnya juga hari Senin. Ya, semua Senin semua. Ya, sing penting husnul khotimah. Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi bapaknya Hamid, namanya Muhammad, anaknya Muhammad Al-Ghazali. At-Tusi di daerah Tus. Sekarang mungkin Iran. Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali qala, beliau menulis Bismillahirrahmanirrahim. Lawan nyebut asmoni Allah. Bismillah, lawan nyebut asmoni Allah, Ar-Rahmani kang moho asih, Ar-Rahimi, Ar-Rahmani kang moho welas, Ar-Rahmani kang moho welas, Ar-Rahimi kang moho asih. Ahmadu muji ingsun Allah ing Allah, awalan ing dalem kawitane.
Hamdan kelawan pujian kasiron kang akeh mutawalian kang muli-muli. Wa ingkana senajan ono apa kelakuan, senajan ono apa kelakuan, yatadho alu iku yatadho alu dadi ino duna haqqi jalalihi krono hak sifat kemegahane Allah. Apa hamdul hamidin yang jadi ino, jadi rendah itu hamdul hamidin pujiane wong kang padha muji kabeh dibandingkan dengan terpujinya Allah, maka pujian-pujian para orang pemuji itu masih tidak mencukupi, masih rendah. Maksudnya begitu. Wa usolli lan nyuwun rahmat takdim ingsun, wa usallimu lan nyuwun ruga-ruga ingsun ala rusulihi ing atase pira-pira utusane Allah Ta'ala sanian ing dalem rambahan kan kaping pindho. Salatan kelawan rahmat takdim tastagriku kang ngrataake apa salatan ma'a sayyidil basari ing dalem sertane bendarane manungsa ing sekabehane sairil mursalin ing sekabehane para utusan. Bisa dipaham? Wa astakhiru lan nyuwun kebagusan sapa ingsun hu ing Allah Ta'ala salisan ing dalem kaping telune atau ing dalem rambahan kang kaping telu bima ing dalem perkara amba asa kang gumregah lahu maring perkara apa ajni sejo ingsun min tahriri kitabi bayani saking ngarang kitab di Ihya'i Ulumiddin di Ihya'i Ulumiddin ing dalem ngurip-ngurip pira-pira ilmu agama. Wa anta dibu lan rewikatan sapa ingsun liqab ta'ajjubika krana ngilangake dawuh sira Robian ing dalem rambahan kang kaping 4. Yang pertama tadi kan memuji Allah. Yang kedua sholawat dan salam. Yang ketiga nyuwun kebagusan kepada Allah dalam mengarang kitab. Nyuwun kebagusan. Yang keempat wa antadibu bersegera untuk menghilangkan ketakjubanmu. Ayyuhal adilu hai wong kang seneng maidu. Adil pakai zal ya. Ya ayyuhal adilu pakai zal. Wahai wong kang seneng maidu. Al mutagholi kang kebacut mimbaini jumratil jahidin ing dalem antarane wong kang padha angas kabeh. Angas itu menentang. Memang ternyata penting ini bahasa Jawa ini. Kalau nggak sering dibaca itu kita nanti akan kehilangan obor. Wong Jawa tapi orang ngerti bahasa Jawa. Kalau nanti bahasa Indonesianya sudah di-share Mas Raif tadi. Nah,
bahasa Indonesianya. Al-musrifu kang ngliwati batas, menentang yang meliwati batas. Fi takri'i ing dalem oleh ngolok-ngolok, ngolok-ngolok itu mencaci-caci. Wal ingkari lan ingkar. Mimbaini tobakotil mungkirin ing dalem antarane pira-pira gerombolane pira-pira wong kang padha ingkar kabeh, al-ghafilina kang padha lali kabeh. Kalau bahasa Indonesianya yang keempat itu adalah untuk memutus ketakjubanmu, wahai orang-orang yang senang mencacat, senang mencela, di antara orang-orang yang menentang, yang sudah melewati batas. Falaqad halla an lisan, falaqad halla, mongko nyekti temen-temen wis udar, an lisani saking lisan ingsun, apa ukedatus sumti bundelane meneng, watau wako lan ngalungi ing ingsun, watau wako lan ngalungi ni ing ingsun, datal kalami ing kesanggupan guneman, wakila datan nutki lan kalung guneman, apa ma perkara anta kang utawi sira iku musabirun alaihi, musabirun pakai sak, anta kang utawi sira iku musabirun ngelegakake alaihi ing atase perkara minal ama bayane saking wuta, anjaliyatil haqqi saking terangi kebenaran, ma'al lajjaji ing dalam sertani andelurung, delurung itu apa ya, kebablasan yang terus menerus. Fi nusratil batili ing dalem mbelani perkara kang batil, wa taksinil jahli lan nganggep bagus ing wong kang bodho, wa tashibi lan gawe kacau alaman ing atase wong asaro kang milih sapa man an-nuzua ing megat nafsu, kolilan kelawan sithik, an marosimil khalqi saking pira-pira pengadatan masyarakat, wa mala lan condong sapa man mailan kelawan condong yasiron kang sithik, an mulazamatir rasmi saking netepi tondo-tondo lahir, ilal amali marang ngamalake bimuqtadil ilmi kelawan patrapani ilmu, tamaan krono bronto atau tamak binai lima ing dalem perkole barang, ta'ab badahu kang merdi-merdi ing man sapa Allahu Allah Ta'ala bihi kelawan ma min tazkiyatin nafsi bayani saking bersihake hawa nafsu, wa islahil qalbi lan nata bagus ati, wa tadarukan lan nyusuli libak dima maring sebagiane barang, sebagiane perkara
farrata kang sembrono sapa man min idaatil umri sakbayane saking oleh nyio-nyio akan menyia-nyiakan umur, nyia-nyio akan umur, yaksan krono luas mintama mitala saking sampurnoni nyusuli wal jabri lan nambeli wan hiyazan lan krono nyingkrih anggimariman saking oleh rerebutan wong kang dawuh anggimariman saking rerebutan himariman saking oleh rerebutan wong kang dawuh. Kala dawuh sapa man fihim saqibus syar'i kala sapa man fihim ing dalem kala dawuh fihim ing dalem man perkara man sapa saqibus syar'i wong kang anduweni syariat sholawatullahi alaihi sholawatullah utawi pira-pira rahmati Allah iku alaihi tetep ing atase sahibus syar'i wa salamuhu lan ruba-rubane Allah. Asabdun nas ini hadis nggih. Asabdun nas utawi luweh-luweh nemen-nemene menungso. Adaban apane adaban siksane yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku alimun wong kang alim lam yang fa'hullahu lam yang fa' kang ora paring manfaat hu ing wong alim sapa Allah subhanahu maha suci Allah kelawan fi ilmihi kelawan ilmune wong alim. Manusia yang adabnya sangat kuat di hari kiamat nanti itu adalah orang alim yang ilmunya tidak dianugerahkan manfaat oleh Allah. Jadi kalau orang yang deledek berarti orang usah ngaji, orang usah sekolah, gak beli ilmu. Padahal orang yang tidak ngaji, tidak belajar itu juga kena habis yang mencari ilmu adalah wajib. Memang tuntutannya manusia itu kan mencari diperintah mencari ilmu. Kalau sudah dapat ilmu diamalkan itu tuntutannya ikhlas. Kalau sudah sampai gitu nanti diganggu oleh teman-temannya biar nggak ikhlas. Cobaan bukan diganggu dalam pengertian itu ya, tapi dicoba oleh Allah dengan gangguan-gangguan. Terus pinter maca Quran, ngajar Al-Quran, ngajar tafsir umpamanya, baru nu disangoni. Wah, sesuk nek ngaji gak disangoni terus menggerutu lah. Itu ujian keikhlasan. Wala umri lan demi nyekti utawi urip ingsun iku dadi supata. Wala umri itu ternyata terjemahannya panjangnya. Wala umri lan demi nyekti utawi urip ingsun iku dadi supata. Annahu setune kelakuan la sababa
La sababa iku ora ana sebab iku maujud li israrika marang delurung sira alat takabburi ing atase gumedhe illadda angin penyakit alladzi kang amma ngeratani aljamma ing wong kang akeh aljamma al-ghafira ingkang ing wong kang akeh. Bal samila balik yumrambahi apa dak al-jamahira ing pira-pira golongan wong kang gedhe minal kusuri bayane cagake pikir. Cagake pikir itu berarti wong gumedhe cendekiawan. An mulahadati dirwati hada saking ngelirik mulahadati dirwati hada saking ngelirik puncake iki perkara hadzal amri an mulahadati dirwati hadzal amri saking ngelirik puncake iki perkara wal jahli lan bodho di annal amra lawan setuhune perkara iku idun dhuwur banget wal khabba lan perkara agung iku jidun temenanan wal akhirata lan setuhune akhirat iku mukbilatun madhep wat dunya lan setuhune dunya iku mudbiratun mungkur wal ajalu lan setuhune batas urip iku qaribun parek wasafara lan setuhune perjalanan iku baidun adoh wazada lan setuhune sangu iku tafifun sedikit wal khatara lan setuhune kekhawatiran iku adimun gede watoriko lan setuhune dalan iku satun buntu wama lan utawi barang kang wama siwa lan utawi barang kang liyane ma al-khaliso kang murni liwajhillah krana Allah krana zate Allah minal ilmi bayani saking ilmu wal amali lan ngamal indan nakidi mungguhe zat kang niti pirsa an-nakid kang niti pirsa al-basiri kang ningali jadi melihat dengan teliti gitu loh an-nakidi al-basiri kang ningali iku raddun ditolak wasuluku tariqil akhirati wasuluka tariqil akhirati lan setuhune ibadah dalane akhirat ma'a kasratil ghawaili sertane akeh kerusakan min ghairi dalilin saking tanpa wong kang nuduhake wala rafikin lan tanpa kanca iku mut'ibun mayahake wa mukidun lan ngangelake. Jadi kalau diterjemahkan bahasa Indonesia, sesungguhnya perkara ini adalah perkara yang dhuwur, yang tinggi, perkara yang agung, perkara yang beneran. Dan sesungguhnya akhirat itu mukbilatun
madhep itu dekat ya. Akhirat itu dekat. Segera. Dunia itu birotun, mungkur, akan ditinggal. Wal ajalu, dan ajal itu koribun, dekat. Wasafaro, perjalanan itu jauh. Fa'idun, wazada tofifun, dan sangu menuju akhirat itu sedikit. Wal khatoro, dan kekhawatiran tidak selamat di akhirat itu bimun, besar. Watoriko, dan sesungguhnya jalan satun iku buntu. Hal-hal itu tadi kalau tidak ikhlas karena Allah dan menjalankan ibadah dalam rangka mempersiapkan ke akhirat itu beserta kerusakan-kerusakan karena tanpa ada orang yang menunjukkan dan tidak ada teman yang menemani, itu membuat capek dan membuat sulit. Kemudian dilanjutkan begini, fa'adillatut thoriqi, mongko utawi kang nuduhake dalan, yaitu orang-orang yang adilatut thoriq iku al ulama'u, adalah para ulama. Jadi perkara agama itu perkara yang besar, perkara yang penting, akhirat itu sudah dekat. Kalau tidak ada yang menunjukkan maka itu membuat capek. Nah, orang-orang yang menunjukkan itu adalah para ulama. Siapa ulama? Alladzina, yaiku wong akeh, hum kang utawi alladzina iku warasatul anbiya, pira-pira wong kang marisi para nabi. Waqat sagara, lan temen-temen sepi, minhum saking ulama, apa azamanu mongso. Ulama zaman saiki wis sithik langka. Itu zamannya Imam Ghazali loh. Itu dianggap ulama itu wis langka. Maksudnya ulama yang warasatul anbiya. Warasatul anbiya, ulama yang warasatul anbiya itu selain mengajar juga menyucikan. Menyucikan kalau Rasulullah ya para sahabatnya dalam pengertian begini, mengajari lalu membimbing menuju Allah, dalam pengertian membimbing bertaubat lalu kemudian menuju Allah, itulah kemudian fayuzakkihim, dan Rasulullah itu menyucikan mereka. Nah, sekarang ini kalau ulama banyak ya, bahkan ada majelis ulama Indonesia, itu wakai ulama. Tapi siapa yang warasatul anbiya, Allahu a'lam, kita nggak tahu. Maka di zaman seperti ini, kalau mencari ulama sebagai panutan, ya yang betul-betul yang pertama itu yang bisa mengajari dan juga membimbing. Tidak hanya mengajari saja. Nah, warasatul anbiya, mewarisi para nabi itu berarti mewarisi apanya? Mewarisi akhlak perilakunya. Akhlak dan perilaku Rasulullah itu adalah Al-Quran. Walam ya beko, lan ora tetep illal mutarosimun, angin sopo wong kang podo tiru-tiru. Nah, jadi sekarang ini pada zamannya saat Imam Ghazali menulis ini, beliau mengatakan saiki itu sedikit para ulama yang warasatul anbiya, yang banyak itu yang niru-niru. Berarti ulama yang bukan warasatul anbiya, yang meniru saja.
Bagaimana meniru ulama? Pertama, pakaiannya yang paling mudah. Yang kedua, ya bentuk fisiknya yang paling mudah. Yang paling sulit ditiru itu hatinya. Nah, maka kalau mencari ulama sebagai guru, sebagai pembimbing, itu sebaiknya juga di istikharoi, kayak milih bojo atau perkara-perkara yang besar. Istikharoi sebelum istikharah puasa dan lain-lain. Itu banyak guru-guru saya bercerita bahwasanya untuk Kiai Haji Muhammad Jamaluddin Ahmad almarhum itu sebelum mendapatkan guru mursyid yang di Tulungagung, yang Kiai Haji Abdul Jalil bin Mustaqim, itu sempat ke Kiai Hamid Pasuruan. Padahal Kiai Hamid Pasuruan kan dikenal wali Allah juga kan. Tapi Kiai Hamid itu tidak. Kiai Hamid pada waktu itu, insya Allah kalau nggak salah ceritanya begini. Jadi Kiai Jamal sowan ke Kiai Hamid dan kemudian dibilangi, gurumu akan ketemu. Gurumu bukan saya. Akan ketemu, nanti cirinya itu adalah begitu engkau melihat dia, engkau bertemu dengan calon gurumu itu, maka engkau akan diberitahu diberitahu urutan silsilah keturunan. Lalu pertanyaan-pertanyaanmu itu dijawab walaupun tanpa bertanya. Akhirnya ketemunya ya Kiai Haji Abdul Jalil bin Mustaqim. Kiai Haji Abdul Jalil bin Mustaqim itu kalau diurut ke atas itu juga dari di Jawa Barat. Terah-terahnya ke atasnya itu sampai mbah atau buyutnya itu di Jawa Barat, di Penjalu. Ada nggak Jawa Barat Penjalu? Nggak tahu. Kalau ngomong Jawa Barat ya. Intinya kalau cari guru pembimbing betul-betul di istikharoi. Waqat istakhwada lan temen-temen nguasai ala aksarihim ing atase akeh-akeh mutarosimun, orang-orang yang niru apa asyaitan, sopo asyaitonu syaitan. Banyak orang-orang yang meniru menjadi ulama itu telah dikuasai setan. Wastagwa humutulian, wastagwa lan nyasarake hum ing mutarosimun sopo atugyanu kelajutan. Lajut itu ya kemaksiatan. Pengecut, lajut pengecut. Wa asbaha kullu wahidin, wa asbahalan isu-isuan sapa kullu wahidin saben-saben suwiji bi ajilin kelawan bagian wa asbaha lan isu-isuan sapa kullu wahidin saben-saben suwiji bi ajili hadhihi kelawan bagian dunyane kullu wahid. Orang ulama-ulama peniru itu sangat semangat kalau ada bagian dunianya. Jangan mandang orang lain lah, mandang diri kita sajalah. Kalau mandang orang lain nanti salah, mandang diri kita aja. Diri kita itu masih dikuasai setan enggak? Masih pengecut enggak? Bersegera kalau ada uangnya. Itu yang paling penting ya. Tapi tingkatnya kita belum ulama ya, masih santri. Berarti nggak kena ini, ya jangan jadi santri yang seperti ini juga. Mas'hufan wa asbaha kullu wahidin bi ajli hadi iku mas'hufan kumantil. Nah, kalau ada bagian dunianya itu selain bersegera juga kumantil.
Apa bahasa Indonesia? Kumantil itu cinta mati. Nah, menurut saya loh, menggantung. Menggantung. Ya, lebih cocok kalau menurut saya itu cinta berlebihan. Orang kalau cinta berlebihan itu kan karepe angdi-angdi ngono. Kasara mongko dadi Kasara mongko dadi sapa kullu wahidin sebagian siji dari orang-orang yang mutarosimin tadi iku yaro ningali al ma'rufa ing perkara bagus mungkaron dadi mungkar. Lah kok Jayabaya ya kan? Jayabaya tahun 1500 atau bahkan 1800. Ini 1100. Aduh banget. Jayabaya berarti ngutip ini Rangga Warsita ke Jayabaya. Kasara yarul ma'ruf mungkaron sing apik sing elek ketok apik. Wal mungkaron dan melihat yang mungkar kok bahasa Indonesia tadi. Wal mungkaron lan ningali ing perkara mungkar ma'rufan ingkang bagus. Hatta dhalla sehingga dadi apa alamuddin tetengere agama iku mundarisan kabuse. Jadi pegangan agama, tetenger agama itu kebuse. Wa manarul huda lan dadi apa tetengere pituduh fi aktoril ardi ing dalam pira-pira jajahane bumi iku muntomisan kabuse. Dunia ini gonjang ganjing ora jelas kayak gini nih. Pancen sulit kayak. Agama itu kalau di dalamnya itu memang sulit. Sulitnya seperti tadi loh. Mencari ilmu wajib. Sudah dapat ilmu harus diamalkan. Kalau mengamalkan tuntutannya harus ikhlas. Kalau sudah ikhlas itu diuji lagi. Itu penuh dengan perjalanan mendaki. Tetapi sebagaimana Anda para pendaki ini, wah, kalau sudah sampai puncak kayak apa rasanya? Seneng. Kalau dibandingkan senengnya mendaki gunung dengan senengnya halawatul iman, gedean di. Ini jangan normatif loh. Bisa juga kalau nggak menormatif. Pernah mengalami halawatul iman nggak? Pas khusyuk seneng gitu pernah nggak? Pernah tuh sekali waktu. Itu seneng di karo munggah sampai puncak gunung. Nah, sudah dipikirkan sendiri. Yang penting itu juga membahagiakan. Membahagian, manis. Bahasanya saja halawatul iman. Ya manis, iman itu manis. Nah, kalau sungguh-sungguh seperti itu maka memang menjadi berat. Walakot khayyalu lan nyekti temen-temen aweh panyikro. Khoyal itu panyikro. Walakot khayyalu lan nyekti temen-temen aweh panyikro sapa mutarosimun ilal khalqi marang makhluk Allah ilma Allah ing setuhune kelakuan la ilma kang iku ora ono ilmu iku maujud. Jadi keadaan-keadaan yang seperti ini tadi dengan adanya mutarosimun membuat orang yang tidak berilmu atau ketiadaan ilmu itu hilang. Makanya nanti itu namanya ihya ulumuddin gitu loh, menghidupkan ilmu agama.
Karena semua pada memburu dunia dikuasai setan. Yang tadi itu. Pegangan terhapus, pituduh terhapus, yang muncul khayal. Nah, sehingga ilmu itu tiada. Illa fatwa hukumatin, ketiadaan ilmu kecuali angin fatwane pemerintah. Tastainu kang awe pitulung bihi kelawan ilmu sopo al-qudatu pengulu al-qudat itu hakim ala faslil khisami ing atase misah wong kang tukar padu. Khisam itu bahasa Jawanya tukar padu, bermusuhan. Inda tahawusyid tohomi ing dalem nalikane tukarane wong kang bodho tukaran. Au jadalin utawa perdebatan ya tadarru kang mengganguni bihi kelawan jadal sapa talibul mubahati wong kang luru agul-agulan. Agul-agulan itu cari pangkat, cari gede-gedean. Ilal ghalabati marang kemenangan, wal ifhami lan ngalahake kancane, au sajain utawa gawe sajak, muzakharofin kang den paes-paesi, yatawassalu bihi kang gawe lantaran bihi kelawan sajak, alwa itu sapa wong kang mituturi ilastid roji marang pembojoke wong kang bodho. Ilastid rojil awami marang pambojoke wong bodho-bodho al awami krana al awami kang awam. Idlam yarau krana ora ningali, lam yarau krana ora ningali sapa mutarasimun ma ing barang siwa hadi salasa kecuali sak liyane iki perkara telu. Masih datan ingkang kena kanggo anjaring lil harami marang barang haram, wasabakatan lan krono dadi jolo lil kitami marang bondo dunya. Ini tadi itu ada 3 yang dibicarakan di sini tadi. Mutarosimun itu orientasinya ada 3 tadi. Fa'amma ilmu tariqil akhirati mongko anapun utawi ilmu ne dalan menuju dalan akhirat, wa malan perkara daraja kang ngambah alaihi ing atase ma sapa asalafu ulama kuno asaliku kang bagus-bagus mimma bayani saking perkara sama kang ngarani hu ing ma sapa Allahu Allah subhanahu wa ta'ala di kitabi ing dalam kitabe Allah. Adapun jalan menuju akhirat itu yang ditempuh oleh para ulama salaf dan soleh, yang oleh Pak Allah disebut sebagai, yang oleh Allah disebut di dalam Al-Quran fikhan, ing fikih, ilmu fikih. Jalan menuju ke akhirat itu satu ilmu fikih. Wa hikmatan lan hikmah, wa ilman lan ilmu, wa diyaan lan pepadang, wa nuron lan nur, wa hidayatan lan pituduh, wa rusdan lan kebenaran.
Jadi jalan menuju akhirat, kebalikan dari mutarosimun, orang yang palsu tadi itu, fikih, hikmah, ilmu, dia, nur, hidayah, dan rusyd. Itu kalau mau menuju akhirat. Fakot asbahalan mongko fakot asbaha mongko ikut temen-temen dadi apa ilmu tariqatil akhirah, ilmu jalan menuju akhirat, min bainil khalqi ing dalem antarane makhluk iku matwiyan kalempit, wasara karena kalempit, wasara lan dadi apa ilmu iku nasyan dilalekake, mansian tur dilalekake, lali dan dilupa dan dilupakan karena terlipat. Kaya orang kalau punya almari besar, punya baju banyak, lalu kemudian bajunya itu bertumpuk-tumpuk, lama-lama yang dipakai kan tumpukan setengah ke atas. Yang ini makwiyan terlipat. Banyak ilmu yang dinamakan ilmu fikih, hikmah, hidayah, rusyd, nur, dia tadi itu kalempit. Ilmu menjadi bangga-banggaan. Ini memang agak apa ya? Orang zaman dulu dengan zaman sekarang itu kalau disebut wah pinter we. Kalau orang dulu mboten pinter. Nek saiki kok pinter lah sapa aku loh. Kan gitu toh nek zaman saiki. Nek gak keliru loh. Bahkan manajemen itu sekarang juga tampaknya kan seperti itu. Promosi alo unggul loh, gitu. Memang harus hati-hati, mengatur hati, menata hati, bagaimana kita tetap seperti mempromosikan. Ayo ngaji kitab kuning itu harus hati-hati. Hati kita yang harus hati-hati. Jangan sampai menjadi sesuatu yang itu memunculkan kepentingan-kepentingan keduniaan seperti tadi. Kita ngaji itu dalam rangka apa? Dalam rangka yang pertama itu lingkaran terbesarnya ya taat kepada Allah. Kita meningkatkan kapasitas kita, kualitas kita untuk melakukan ketaatan yang lebih baik. Mengaji ilmu agama itu adalah salah satu bagian dari syiar. Syiar itu untuk apa? Untuk meninggikan kalimat Allah, agama Allah, bukan meninggikan diri kita yang lain. Nah, itu makanya harus hati-hati. Cara salah satu hati-hati itu nek arep ngaji itu doakan pengarang kita maupun guru-guru. Istilahnya begini. Kalau kita itu mendoakan guru maupun mendoakan pengarang kitab, itu kan kita sendiri seakan-akan kan wong kita cuma baca. Kita mendoakan guru, wong kita itu cuma murid gitu. Sehingga tidak muncul keagungan kita. Walaupun tetap bisa. Ya karena setan itu kan ngiting-ngiting terus. Ya, ilmu, hidayah, nur, terus itu menjadi terlipat dan kemudian terlupakan dan dilupakan. Walam makana lantat kalane ono apa iki ngelalekake ilmu thariqah akhirat, ilmu jalan ke akhirat. Walam makana lantat kalane ono apa iki nglalekaken. Oh, maaf. Walamma lantat kalani. Walamma kana lantat kalani ono apa hadza nglalekaken ilmu thariqat akhirat. Silman iku cacat.
ono iku cacat, melupakan ilmu agama itu cacat, fitini di dalam agama, muliman kang tumurun, wa khutban lan mutlahiman, wa khutban lan perkara penting kang banget metengi ati, mempergelap hati. Ro'aitu mongko ningali ingsun al istighola ing ketungkul bitakriri hadal kitab lawan nganggit takriri kitab hadal kitab, nganggit mengarang kitab ini, muhimman ingkang penting, ikyaan krono ngurip-ngurip li'ulumiddin marang piro-piro ilmu agama, wakasfan lan ambuka an manahijil a'immati saking piro-piro dalane piro-piro imam al mutaqaddimin kang dhisik-dhisik, wa idohan lan mertelaake limana hil ulum marang piro-piro katok-katoke piro-piro ilmu. Katok-katoke aja salah maca lho ya. Padahal tulisannya bisa sama itu, tapi kalau salah baca nanti repot. An-nafiati kang manfaati indan nabiyyin mungguhe para nabi, wasalafilan ulama kuno asolihin kang bagus-bagus kabeh. Terus wakot asas tuhu lan temen-temen anda sarake sapa ingsun hu ing hadal kitab ala arba'ati arba'in ing atase papat pira-pira perempat, ing atase papat pira-pira perapatan, seperempat maksudnya. Wahya rubu'ul ibadat, wahya utawi arba'ah papat tadi itu adalah rubu'ul ibadat, iku seperempat rupa piro-piro ibadah. Warubu'ul adat lan seperempat rupa perkara pengadatan. Warubu'ul muhlikat lan seperempat rupa piro-piro kang ngerusak. Warubu'ul munjiat lan seperempat rupa piro-piro kang nyelametake. Jadi kitab ini tadi setelah dijelaskan urgensinya untuk menulis kitab ini karena keadaannya tadi itu yang sudah mulai rusak gitu. Maka Imam Ghazali sibuk untuk menulis kitab dalam rangka menghidupkan ilmu agama dan membuka jalannya para imam yang dulu. Yang kitabnya itu dibagi menjadi empat bab besar bahasa kita ya, yaitu tentang seperempat pertama tentang ibadah, seperempat kedua tentang adat, seperempat ketiga tentang perkara yang merusak, seperempat yang keempat itu perkara yang menyelamatkan. Nah, gampangannya kayak ini. Siji ini tentang ibadah, siji mana tentang adat. Adat itu termasuk dodolan barang itu, jualan, nyanyi, nah, gitu. Nah, satu lagi tentang hal-hal yang merusak, sombong, hasud, iri, dengki, dan seterusnya itu. Ya, seperempat lagi yang menyelamatkan, sabar, syukur, tobat, dan gitu. Nah, itu malam hari ini sampai sini dulu ya. Minggu depan atau besok dilanjut.
Ya, nanti kita diskusikan. Malam hari ini kita tutup dengan doa, dengan harapan Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat barokah kepada ilmu yang kita pelajari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqaddilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahu ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana atina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma rizqna ilman nabiyyin wa fahmal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina sabaqat lahumul husna wa ziyadah. Allahumma afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.